ndikholwa ukuthi konke umoya ongcwele lithi bamantu But the Holy Spirit has ndikukhumbuze led me ngako. to remind you. Ndiyakholwa uyakhumbuzeka. I believe that you have been remembered. Ndiyakholwa ukhumbuzeka You nangawe. have been reminded about Balo it. ndiyakhumbuzeka This nangawe. has been made to remember. Iphi inhliziyo yakho? Where's your heart? Andiva. Awukwayibona nye imini? Have you ever seen it before? But uqinisekile ngaphakathi But kwakho. you are sure that it's inside of you. Awukwayibona phi? Where have you seen it? Awukwayibona nini? When did you see it? Nangesuku eliwanza Even nguyibona. on a single day you never Kodwa saw uyayazi it. ngaphakathi But you kwakho. know it's So inside ziwo of you. into ezingaphakathi So kwakho. care about the things that are inside Let's of you. mamela verse number 23. Let's listen to verse Nice number cut. 23 because of time. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit Yeah. and truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. Verse 24. God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth. Ivile la point? Did you get that point? Ivile la ndawo? Did you hear that point? uThixo intoni? Ungumoya. God is spirit. uThixo intoni? What is God? Wena uyintoni? And you are what? Singahlala You may phansi. sit down. So uThixo ungumoya. God is spirit. So nami ndingumoya. So I'm also spirit. Tell nawe? Speak to yourself. Aniva. I can't hear you. Aniva. Ungumoya You are a spirit ohleli remaining emzimbeni. in the body. Ngathi ndingumoya Say I'm a spirit ndihlele emzimbeni. remaining in the body. So but funa kuzazi ba But you must know nawe yourself ungumoya. that you are also spirit. uThixo ungumoya. God is spirit Nam ndingumoya. and I'm also spirit. Bandithi If I say, hayi lento kaThixo this thing of God, yoba noThixo or khona that God exists, ayisiyonyani. is not true. So uzama ukuthi nawe So awusiyonyani you are bukhona. trying to say that you are also not true, that you are also exist. Oba uva abantu abathi If you hear people no say, akhona uThixo noThixo no, apha there's akho nothing like Thixo God, apha. there's no So God. uzama ukuthi wena So you ngokuwena are trying to uzibonayo say, while you ngokuzifikilayo though you uzama can ukuthi put awukho. yourself, you are trying to say that you don't exist. Mawuphikisa ubukhona Maybe you are bukaThixo disagreeing with the uphikisana existence of nobukho God. bakho. You are actually disagreeing with your existence. Okulandelayo Another thing, uyazazi you know yourself obana lamzimba that body ohleli kuwo that you are remaining, xa unothi ushiye if emhlabeni you were to leave it on uzoba your khona end, kwelizayo. you will be on the next one. Akunjalo? So uphika njani ke ngoba ungumoya? How did then you refuse? Umphika njani ke ubuThixo How ungumoya? do you refuse that God is a spirit? Ngokusithethayo siyayazi As ba we speak, we know kunabantu abasezulwini. that there are people in heaven. Akunjalo? Isn't it so? Bebesemhlabeni They izolo. were on earth yesterday. Baphi ngoku? Where are they Basezulwini. now? They are in heaven. Abanye bebephika ba uThixo Some were ukhona. denying that Base God sihogweni. exists. They are in hell. Bayathuthunjelwa. They are being. Okusalayo bakhona. The fact remains that they exist. Abanye bebephika ba uThixo Some ukhona. were denying that God exists. Bakhona bazizithunzela They are bakasweleki. now zombies. They have not died. Zintathu indawo 3 places abantu endibabona besiya kuzo. that I see people going to: Lizulu heaven, kuyolindela ukutsha to wait to be ngokuthuthunjela. dead, and Okwesithathu tormented. Thirdly, kuba sisithunzela. to be a zombie. Ayisinguye wonke It's not everyone, umuntu a person othiwa uswelekile. who they are told that, Osweleke is dead, nyanyana. that has really died. I think also umqondisi In the walamkhonzi testimony of that brethren, obunibonise into powerful kakhulu. revealed something so powerful. Oba nokusindiswa komuntu That oyi-one one efamilini person being saved in the family, kunqethekela kwabantu abaninzi bala is many family. people being helped in that same family. But life yensindiso But the life of salvation, awuyijonganga ngolo you hlobo. did not look at Awujonganga uxhamla ngolo you don't look hlobo. to benefit Into oyijonge kakhulu uba What you are looking ngaba at nemali most, nini, when ngaba will I have nemoto money, nini, when ngaba will I have a nomsebenzi car, nini. when will I have a job. Awujonganga into yobana ngokukholwa You are not showing kwakho that by you believing, ifamily yakho your iyaxhamla. family benefits. Awuyijonganga You leyo. are not looking at that. Bangaphi abantu phezu kwalo How mhlaba many nawe people on this kuyenzeka earth, ubungomnye wabo. maybe you are one of them, Uyibonile ibhokisi you have kowenu. seen the Uyiphuphile. box, you have dreamed of Wasweleka it, nyani umuntu. and then a person really died. Jonga lo kaThixo Look at umntwana this child of God o-anda olulungiselelo who's sikulo. under this preparation. Ubona njengathi They see like us. kulolu baba nansi It's easy to ibhokisi. see. No ndiyayivala mayingangeni. I'm blocking it not to enter.
lamkhonza uxelela into That elula brethren tells you oba something that is so lo that this uvume one ukufa who has uthe confessed wawuphupha all out, kuswelekiwe wathi when hayi they dream of a person dead, songcwaba they say no, we will bury. uthi lamkhonza ngenxaba The brethren evume said, ukufa no, because so they even confess. ne-warning uthixo ayizisaba Even the warning that God thandazani gives, kuzosweleka ubani that yena uthi no no someone is no no about to die, hayi songcwaba says, thina no, we will bury. but lo But the ungakuvumanga one ukufa who did lo not wamkele confess ubomi the one who has obunaphakade accepted eternal lo life, unobomi uthi the one no whose life says asizongcwaba no, we will not bury. lana nthe fithi ukholo lwakho That's why I ngezinto uthixo said, azenza phambi kwakho feed your faith in the things that bengafanele God uba has done. ndithetha kangayo I'm not supposed to speak a lot uthixo sethethile because God has spoken. sekubonisile He has shown you. bengafanele uba andichithe ixesha bendithetha I'm not supposed to spending time speaking. because intshumayelo Because imfundiso preaching, teaching, enkulu senzeke phambi kwakho so great has happened before you. even umzalwane wakho uyakubonisa Even your uba brethren shows you. ndikwazile ukuthi ephupheni I was able to say in the dream, No. no, ayizongena le bhokisi apha these cops will not enter wafayitha here. ephupheni She fought in the dream. so yintoni enye oyifuna ke So what ngoku else do you want? ezaa zinto asizozihoya Those things we won't njengokholo care lwethu about. singalihoyanga Yes, we don't care about our asizozihoya faith. ezaa zinto We won't eziya care about those things. ngoba umdla wethu For our interest ukwinto engaphandle is in something that is Asoyihoya ba, outside. We won't care. sheka ukholo lamkhonza Check balenzini the faith of that brethren. What did it do? jonga umoya kathixo Check the Spirit of God. indlela okwazi ngakhona ukusebenzisana It was able nomoya to wakhe work together yiyo with the ndikusa Spirit. kulaa vesi That's la why let's I'm go taking back you to that verse. Let's go there. it's like nonikeza enye into It's like I'm giving you something else. nebangebani belapha The reason why I'm here. kuze mbonise uba uthixo Trying ungumoya to show you that God is Spirit. so nawe ungumoya So you are also Spirit. okay zonke izinto All things ezenziwe nguthixo ngomoya wakhe that God has done by His Spirit, siyazazi andithi we know them, isn't it? siyazazi nezinto We uthixo know. anozenza Even the ngomoya things that wakhe God can do by His Siyazazi. Spirit, we know. okay nantsi le ndawo Here is this part. beke ndazama uyicacisa I nangolwehlanu try to nantsi le explain ndawo on Friday there's this esisilela kuyo part that we lack. yintoni umoya wethu What is our spirit okwazi uyenza able to do? umlomo wethu Our mouth ungathetha may speak, but okusalayo but the fact remains. okusalayo The fact remains. ingaba umoya wethu Is our spirit uyathetha na also speaks as umlomo wethu uthetha as our mouth speaks? ngaba umoya wethu Is our spirit uthetha nto esiyithethayo speaking what we speak? khumbula Remember, okokubana ngubani who osemoyeni wakho ngoku is in your spirit right now? bekufanele uba kanti It should be, sazi ngolu hlobo we know loba like this, umoya that the kathixo Spirit of God usemoyeni wam is ngoku in my spirit right now. bekufanele uba It sazi should be that we know umoya kathixo the Spirit of God usemoyeni wethu in our spirit. thetha nam Speak to me. ingathi ayikavakali idukwele Like it's not here. kayiphinde Repeat it. umoya kathixo The Spirit of God, kumele uba ndiwazi uphi I should know it usemoyeni wam as it's in now me. if umoya kathixo Now, if the Spirit of God ukunye nomoya is wam together with my spirit, yintoni what umoya wam is my spirit okwazi ukuyenza able to nomoya do kathixo together with the Spirit osemoyeni of wam God in my spirit? ingaba umoya wam Is my spirit uyakwazi ukuva able to hear umoya kathixo the Spirit of xa God uthetha when it speaks emoyeni wam in my spirit? bakunye They are together njengomntwana like a child ebuza uba asking, ubumamakho where's your mother? ubutatakho Where's your father? basekamereni They're in the room. ngaba bancokolayo pha It's the ones who are bakunye talking there. They are together there. bancokola They ngapha are chatting there. akababoni You don't bathi see them, uyabeva xa bethetha but can hear when they speak. umoya wam My spirit nomoya kathixo and the Spirit of God, basekamereni they are in the room entliziyweni yam in my heart. baphabo bayi-2 They are together there. ingaba
bubomi obunjani What kind of life obundiza kucacisa that I will explain. lapho Where? utata thetha The khona father speaks nomama ekamereni and the mother in the but room, akamva kodwa but they bakunye don't hear each other, but they are together. akamva ubuthini na They don't hear each other. ngabe life enjani What lapho kind kunye of a nomntwana wakho life ngaphakathi that endlini you are with your child inside the house, but xa uthetha kakuva but when you speak, she does not hear you. uthi uve umuntu odlulayo And you buthi heard by someone passing that this is what ancama you say. ngene And then they xa ngena enter athi hayibo and said, kanti nibabini apha are you together here? udlana And then you say, andimazi lo mntana kandivi I banthini don't na know, this child does not hear me. nikunye You are together. so moya So kathixo the spirit of God nomoya wakho and your spirit, sibazi bekunye we know them as together ngaphakathi kwakho inside of you. omnye Another one funeka efundiswe must be taught ukuva omnye to hear another, ukulandelela to omnye follow another one. so So sizawufundisa nini when will we teach umoya wethu our spirit ukuva umoya kathixo to hear the spirit of God? singazibona njani siphumelela ngezinto How can ezinkulu we see ourselves Sibe prosper with great sinomoya things, whereas we have a spirit ongawululameliyo who does not umoya obey kathixo the spirit of God? singazibona njani sisifikele endaweni How could we ezinkulu see ourselves kunye nothixo achieving great things with God, sibe singawululameli whereas we don't obey umoya wakhe his spirit? khawuvisithele la ncwadi yamaroma Visit Romans that chapter book number of 8 Romans verse number chapter 14 8, verse 14. let's sivisithe pha ayithetha uthini That- le ntetho What does this mean? ngenxa iba Because singawoyanga umoya wethu we don't care about our spirit, umoya wethu our spirit uendapha ends up usamkela accepting nowuphi na umoya any spirit. ngenxa iba umoya wethu Because our spirit ungodluli does not differentiate, ungakwazi kodlula imimoya cannot differentiate spirits. umoya wethu Our spirit uendapha usamkela nowuphi na ends umoya up accepting any spirit. asimamele verse number 14 Let's listen to verse 14. 1 2 3 go Because those who are led by the Spirit of God are sons of God. now le verse ibonisa into Now, yobana this verse shows you kukhona apho that they are efuneka uba or an wena area where, ulikholwa as a believer, uzikhulise you must make yourself grow, uziphushe push yourself uthi ufikelele kule ndawo until you reach this part lapho where umoya kaThixo the Spirit of God ukukhokhela khona leads you, lapho umoya wakho where your spirit ukwazi ukuthobela is able to obey umoya kaThixo the Spirit of God. le verse This verse, ndingayifanekisa you can make it to be like nento uThixo sibonise yona what ngenkosi God has Yesu showed us over the Lord inkosi Jesus. uYesu The yakhawulwa Lord ngomoya oyingcwele Jesus was esibelekweni conceived by the Holy Spirit in the womb. but uThixo wagqibela ngela xesha God wayeyaleze sithi Finished there by Xelelo sending a Maria message and bakungomoya telling Mary oyingcwele. that it is by the Holy Spirit. uThixo wathi cwaka And then iminyaka God eliqela kept quiet for many years kwade kwafikelela ixesha until there was a time lapho uYesu where Jesus abhaptizwa nguYohane is being ekhaya baptized by John. yaba kukhona uThixo esithi lo ngunyana That's wami when God said, "This is my son." kwisuku lokuqala lokuzalwa On the kwakhe first day of being uThixo born, azange aconfirm athi unyana God did wakhe not confirm that this is his son. ngoba kukhona izinto For there are things uYesu azawudibana nazo that Jesus will encounter
ezingamenza uba mhlawumbi that can make him abuye umva, maybe to backslide amen, okanye or avela abe normal njengawe, to just be normal afane nabantu bonke. and just be normal like anyone. As iBhayibhile ithi As the Bible says, ukhe wafana nabantwana bonke he xa bathi was bemjongile, once like any other child when people are looking kodwa at him. ngapha kokukhula kwakhe Beyond his kwaba khona into growth, abayiqaphelayo bana there's something they notice that, ubulumko buyakhula that kulo mntu, wisdom is growing in this person bukhula ngapha kweminyaka yakhe. beyond the years that is carrying. So kunento abantu abayibonayo ba So hayi there's something that iyakhula is ngamandla that kulo is mntwana. growing mightily to this child. Enyezi bayiqaphela One kakhulu of them ba they notice is that ubulumko wisdom buyakhula kulo mntwana. is growing in this child. Ngexesha abanye abantwana While other children bekhule kudlaleni are imoto, growing in playing yena cars, lokukhula ubulumko too much kuye. to him grows wisdom. So ukukhula kwakhe So his growth kubangele into bana kuthi kufikelele ixesha made lapho him that uThixo there's a avuma time khona where God obana confesses, ngenene that indeed lo ungunyana wam. this is my son. Amanye amagama In other singathi ways, we can say uYesu Jesus uzelwe was born waba ngumntwana njengabanye to be abantwana, like any other child. kwafuneka yoxhela ibhokhwe He had to go and shepherd goats, igusha njengabanye like abantwana, any other wenza child. yonke into eyenziwa ngabanye does everything abantwana. that is done by other children. Yeva? You hear? But unyana But the son, xa ezazi bungunyana when he knows that is the son, uhamba goes azihlubule and takes himself out. unyana. The son. Unyana The xa son, ezazi uba when they ungunyana know that kaThixo they are the son of uhamba God, akhwebuke they go, kwezinye izinto then they separate themselves from abonakale other things ekhula kwelinye and icala. found them growing on the other Yeah. side. The son. Nawuphi na umzalwane okhulayo Brethren ngelizwi that likaThixo grows by the word of uhamba God. hamba azibonde bana Goes okay and then they see themselves ngoku like, ndiyazikhwebula kule now naleya. I'm separating myself from this and that. Sucimba Don't think uThixo uyozibonakalisa too will much reveal kuwe himself too much on you. ngeli xesha usephakathi kwabantu The bonke time you are still among people, ungekawuboni mohluko kuwe without ngawe. seeing the difference in you about you. Ubani funeka abone umohluko One ngaye, has to see a difference about amuve elifini move yakhe in their life ngokomohluko according to the awubonayo ngaye, that they've seen alandelele and follow lento yohlukileyo this ngaye. thing that is different about them. Anayitshomi mna I don't have a friend engupastor, that is a pastor. anayitshomi I don't have a eyitheba friend. anayo. No, I don't have. Anayo umuntu onozaba umuntu I don't have anyone that can namhlanje come here kuzoshumela and say, ifriend yeman of God. a friend of Anayo God is lo. going to preach. I don't have that. Ngoba Why? unyana The son, xa ezazi when bungunyana he sees that they are the son, uyahlubula. separates himself. Ngoba nyana ngamnye kaThixo, Each son, ntombi nganye each kaThixo, daughter of kuba God, khona indlela uThixo there's akudinga a uba way iba yiyo. that God needs you. Mntu ngamnye olapha, Each and every one le life yenu yofake This life izanisokolisa. of faking you will trouble you. Mntu ngamnye olapha, Each person here, uThixo unendlela afuna mawube yiyo wedwa. God has a way that He wants you to be Eyohlukileyo kwenye alone, umntu. that is unique to someone else. Akho mina nothiwa okay There's no deal with man this of God saying, ayikho kule the man of God is not available this isawushumela Sunday. kwiitshomi He's yayo gone to eKhayelitsha. preach in his friend in Khayelitsha. Ayikho. There's not a single day. Ayikho. No. Ana man of God imeza kum izochitha And no man imini of God yonke who's coming to kube me to spend kuncokolwa the whole ngebandla, day and ibandla talk lathi about the ibandla church. yonto yethu The kaThixo. the church is not our So thing. andithi umuntu it's the ozafana thing of ndicokolele God. So I don't need someone else to come ngebandla. to me. ngebandla. The Bible tells me about the church. Yiyo nto ubona oopastor bethi into That's why ezifana I say emabandleni pastors speaking funny things in bawuhlela the church. nabafundisi abaninzi bakuncokolela Remain with many pastors. They will tell ukuze you, senze imali masithi, in order for us to ukuze make money, ibandla let us do likhule this. sithi, In order for the church to grow, zonke into let's do this. abazawuzibala All the things they will list down azidingwa libandla are khona not ukuze likhule. needed by the church in order for it to grow. Yiyo nto ubona kwenye inkonzo, That's why we okay, find in other ukuze churches, ikhule in order for it masinxibeni to grow, uniform, let us ukuze wear kube khona uniform. imali, In order for masenzeni money, lena, let us ukuze fundraise by kuthi doing this. zonke ezo zinto ezo. All of those things. Ibandla The church alikwazi kuhamba phambi komnikazi walo. cannot go in front of their leader. Ibandla limele lihambe emveni The church komnikazi walo. should go after their leader.
even wena usisiqu Even you as a person, awukwazi uma phambi koyesu you cannot go in front of Jesus. yenziwe emveni kwakhe. You must go behind him. Simon Simon, ngiyahlebe ndiyanhle khona walk where I've stamped khona on. kuze ungabovu bonzima So you don't balanqamleza. feel. So awukwazi uma phambi So koyesu. you cannot walk If before uhamba Jesus. phambi If you koyesu walk before Jesus, yoba neswekile mfundisi, You'll yoba have- ne-high blood, you have high yoba blood. nazo zonke izifo, you'll have all diseases. uhamba phambi koyesu. You are walking in front of Jesus. If uJesu go phakama Jesus says, ngapho "No, stand up now. ngoba konke ethile Go ngo. and do this now." Naso silindele. That is what we are expecting. Ndingaza kule ndawo I can come here ndizodumisa ndilinde inkosi just to ba. praise. I'm waiting for the Ithini into, Lord. ithini But into. what is it? Awuthi okay You don't say, bendibhale imessage I wrote a phezolo message last enza time ishumela that I namhlanje. should preach Uyambuza today. bana You ask him, ufuna usebenzisa le bendiyilungisile. do you want to use Okanye the one I've prepared? kukhona into ofuna Or is there ndiyithethe. something that you want me to speak? Lo xanduva lwakho It's your responsibility ukuba kube khona ipeace. that there be your peace. Ipeace othandaza phezu kwayo. Peace that you're praying Umcela about. kuba Nkosi ngicela Asking him that, Lord, uzundisebenzisele la may mazwi. you La mazwi use ngawakho me. awasebenzise These are your ways. Can you use them? But xa ufika ecaweni But when you come to awuthi church, you don't belungisele. say, Ikhona into I've ofuna ithethe. prepared this. Is there something you want Khona to into speak? khona Is there something? into ofuna ithethe. Something you want to say? Others uyawuthetha into efuna uviwa Otherwise, nguwe. you will speak of something that you want to hear. Ma sithetha When we speak sikumoya ingcwele. in the Holy Spirit, Sithetha into we speak of something edinga ukuviwa ngulowa that is nangulowa created by that nangulowa one, and that nangulowa one, and that one, nangulowa. and that one. Umntu kamoya ingcwele A person of the Holy Spirit. uyeka ukuthetha Stop xa speaking. umoya ingcwele ethethe nawo wonke umntu When the Holy osecaweni. Spirit has spoken to And umuntu everyone. kamoya ingcwele ugqibile A uthetha. person of the Holy Spirit has done speaking. Umfundisi wenyama The pastor of the flesh ushumayela preaches ejonga ixesha. looking at the time. Shumayela ejonga They ixesha. preach while looking at the time. Yena bona ixesha liphelile Moment okay they see ugqibile time is ushumayela up, they umfundisi are done wenyama. preaching. That's the pastor of the flesh. Nebandla nalo lijonga ixesha. Also, the church also looks at the time. The time is gone. Umntu kamoya Person of the Spirit ugqiba uthetha xa umoya is ngcwele done speaking when the Holy amdala. Spirit says, no, Nqebile. Ngubani ongandivanga? Is that one who Akafuna cannot hear me? undiva. They don't want to hear me. Sikho njalo If we are not like that, sawuzonwabisa thina ngoshumayela. we'll make Haleluya. ourselves to be happy by Sonwabisa preaching, thina sive make kamnandi ourselves thina. to feel good. Kanti uThixo nedinga As God has an appointment nenhliziyo zethu. with our hearts. Awubala ukuthi ndiyakuva Oh, moya. who says I can hear you? oyingcwele. Oh, Holy Spirit. Banova umoya ingcwele ebandleni. Who hears the Holy Spirit inside the church? Banothi ndamva umoya ingcwele. Who says I can hear the Holy Spirit? Akho mntana ovumelekile ba No child is makaphakame allowed to stand up aphakame and just stand up ayochama and go pee utata wakho akamoya ethetha. while their spiritual Uzayenza father is kokwabo speaking. ethunywa. They will do that even when they are sent at home. Uzayenza kokwabo. They will do that even at home. Maybe uyenza kokwabo. Maybe they do it at home. So when uncedisana namo So when asharisha you are also assisting me, ushering, uncedisana nam ukubuyisa imbeko ebantwini. you are also assisting Unless me awunambeko in asharishayo. bringing respect inside the church. Unless you don't have respect, Laa mntana laa nto uzayenza kwabo. that child will do that even at home. Kanti nango ngayenza kwabo. Xa She's fika doing it ecaweni, when she icawe comes imtshintshe. Ayithetha uthini But le ntetho? what does this mean? Ngenxa iba Because singawoyanga umoya wethu. we don't care about our spirit, Umoya wethu our spirit uendapha ends up usamkela accepting nowuphi na umoya. any spirit. Ngenxa iba umoya wethu Because our spirit ungodluli, does not differentiate, ungakwazi kodlula imimoya. cannot differentiate spirits. Umoya wethu Our spirit uendapha usamkela nowuphi na ends umoya. up accepting any spirit. Asimamele verse number 14. Let's listen to verse 14. 1, 2, 3, go. Because those who are led by the Spirit of God are sons of God. Now, le verse ibonisa into Now, yobana this verse shows you kukhona
apho that they are efuneka ba or wena an area where, ulikholwa as a believer, uzikhulise you must make yourself grow, uziphushe push yourself uthi ufikelele kule ndawo until you reach this part lapho where umoya kaThixo the Spirit of God ukukhokhela khona, leads you, lapho umoya wakho where your spirit ukwazi ukuthobela is able to obey umoya kaThixo. the Spirit of God. Le verse This verse, lingayifanekisa you can make it to be like nento uThixo asibonise yona what ngenkosi God has Yesu. showed us over the Lord Inkosi Jesus. uYesu yakhawulwa The Lord ngomoya oyingcwele Jesus was esibelekweni. conceived by the Holy Spirit in the womb. But uThixo wagqibela ngela xesha God wayeyaleze sithi Finished there by Xelelo sending Maria a message bakungomoya and tell Mary oyingcwele. that it is by the Holy Spirit. uThixo wathi cwaka And then iminyaka God eliqela. kept quiet for many years Kwade kwafikelela ixesha until there was a time lapho uYesu where Jesus abhaptizwa nguYohane is being ekhaya. baptized by John. Yaba kukhona uThixo esithi lo ngunyana That's wami. when God said, "This is my son." Kwisuku lokuqala lokuzalwa On the kwakhe first day of being uThixo born, azange aconfirm athi unyana God did wakhe. not confirm that this is his son. Ngoba kukhona izinto For there are things uYesu azawudibana nazo that Jesus will encounter ezingamenza uba mhlawumbi that can make him abuye umva. maybe to backslide Amen. Okanye or avela abe normal njengawe. to just be normal Afane like you nabantu bonke. and just be normal like anyone. As iBhayibhile ithi As the Bible says, ukhe wafana nabantwana bonke he xa bathi was bemjongile. once like any other child when people are looking Kodwa at him. ngapha kokukhula kwakhe Beyond his kwaba khona into growth, abayiqaphelayo bana there's something they notice that, ubulumko buyakhula that kulo mntu. wisdom is growing in this person Bukhula ngapha kweminyaka yakhe. beyond the years that is carrying. So kunento abantu abayibonayo ba So hayi there's something that is iyakhula spotted, ngamandla that kulo it is mntwana. growing mightily to this child. Inyezi bayiqaphela One kakhulu of them ba they ah, notice is that ubulumko wisdom buyakhula kulo mntwana. is growing in this child. Ngexesha abanye abantwana While other children bekhule kudlaleni are imoto, growing in playing yena with cars, lokukhula ubulumko too much kuye. to him grows wisdom. So ukukhula kwakhe So his growth kubangele into bana kude kufikelele ixesha made lapho him that uThixo there's a avuma time khona where God obana confesses, ngenene that lo indeed ungunyana wami. "This is my son." Amanye amagama In other singathi ways, we can say uYesu Jesus uzelwe was born waba ngumntwana njengabanye to be abantwana. like any other child. Kwafuneka yoxhela ibhokhwe He had to go and shepherd igusha goats, njengabanye any abantwana. other Wenza child. yonke into eyenziwa ngabanye does everything abantwana. that is done by other children. Yeva? You hear? But unyana But the son, xa ezazi bungunyana when he knows that is the son, uhamba goes azihlubule and takes himself out. unyana. The son. Unyana The xa son, ezazi ba when they ungunyana know that kaThixo they are the son of uhamba God, akhwebuke they go, kwezinye izinto then they separate themselves from abonakale other things ekhula kwelinye and icala. found them growing on the other Yeah. side. The son. Nawuphi na umzalwane okhulayo Any ngelizwi brethren that likaThixo grows by the word of uhamba God hamba azibonde bana goes okay and then they see themselves ngoku that ndiyazikhwebula kule now naleya. I'm separating myself from this and that. Sucimba Don't think uThixo uyozibonakalisa too will much reveal kuwe himself too much on you. ngeli xesha usephakathi kwabantu bonke Time you are still among people ungekawuboni mohluko kuwe without ngawe. seeing the difference in you about you. Ubani funeka abone umohluko One ngaye has to see a difference about amuve elifini move yakhe in their life ngokomohluko according to the awubonayo ngaye, that they've seen alandelele and follow lento yohlukileyo this ngaye. thing that is different about them. Anayitshomi mna I don't have a friend engupastor, that is a pastor. anayitshomi I don't have a eyilitheba friend. anayo. No, I don't have. Anayo umntu onozaba umntu I don't have anyone that can namhlanje come here. kuzoshumela There's ifriend yeman of a God. friend of Anayo God who's lo. gonna preach. I don't have that. Ngoba Why? unyana The son, xa ezazi when bungunyana he sees that they are the son, uyahlubula. separates himself.
ngoba nyana ngamnye kaThixo Each son, ntombi nganye each kaThixo daughter of kuba God, khona indlela uThixo there's akudinga a uba way iba yiyo that God needs your mntu demands ngamnye to be. olapha Each and every one here. le life yenu yofake This life izanisokolisa of faking you will trouble you. mntu ngamnye olapha Each person here, uThixo unendlela afuna mawube yiyo wedwa God has a way that He wants you to be Eyohlukileyo kwenye alone, umntu. that is unique to someone else. akho mina nothiwa okay There's no deal with man this of God saying, ayikho kule the man of God is not available this isawushumayela kwiitshomi He's yayo gone to ekhayelitsha preach in his friend in Kailicha. ayikho There's not a single day. ayikho No. andinaman of God imeza kum izochitha And no imini man of God yonke who's coming to kube me to spend kuncokolwa the whole ngebandla day and ibandla talk lathi about the ibandla yonto church. yethu kaThixo The church is not our so thing. andithi umntu it's the ozafana thing of ndicokolele God. So I don't ngebandla need someone ibhayibhile else to come iyandixelela to me. ngebandla The Bible tells me about the church. yiyo nto ubona oopasta bethi into That's why ezifana I see emabandleni pastors speaking funny things in bawohlala the church. nabafundisi abaninzi bakuncokolela Remain with many pastors. They will tell ukuze you, senze imali in masithi order for us to make ukuze money, ibandla let us do likhule this. sithi In order for the church to grow, zonke let's into do this. abazawuzibala All the things they will list down azidingwa libandla are khona not ukuze likhule needed by the church in order for it to grow. yiyo nto ubona kwenye inkonzo That's why we okay find in other ukuze churches, ikhule in order for it to masinxibeni grow, iuniform let us ukuze wear kube khona uniform. imali In order masenzeni to have lena money, let us ukuze fundraise by kuthi doing this. zonke ezo zinto ezo All of those things. ibandla The church alikwazi kuhamba phambi komnikazi walo cannot go in front of their leader. ibandla libele lihambe emveni The komnikazi church walo should go after their leader. even wena usisiqu Even you as a person, awukwazi uhamba phambi koyesu you cannot go in front of Jesus. yenza ukuhamba emveni kwakhe You must go behind him. simon Simon, ngiyathemba ndiyantle khona walk where I've stamped khona on. ukuze ungabovu ubunzima So bala that don't nqamlezo feel. so awukwazi uhamba phambi So koyesu you cannot walk if before uhamba Jesus. phambi If koyesu you walk before Jesus, yoba neswekile mfundisi You'll yoba have- ne-high blood you have high yoba blood. nazo zonke izifo you'll have all diseases. uhamba phambi koyesu You are walking in front of Jesus. if ujesu ko phakama Jesus says, ngapho "No, stand up now. uba kwenza into ethile Go ngo and do this now." natso silindeleyo That is what we are expecting. ndingaza kule ndawo I can come here ndizodumisa ndilinde inkosi just to uba praise. ithini I'm waiting into for the ithini into Lord. ithini But into what is it? awuthi okay You don't say, bendibhale imessage I wrote a phezolo message last endizayishumela night that I namhlanje should preach uyambuza into today. yobana You ask him, ufuna usebenzisa le bendiyilungisile do you want to use Okanye the one I've prepared? kukhona into ofuna Or is there ndiyithethe something that you want me to speak? lo xanduva lwakho It's your responsibility ukuba kube khona ipeace that there be your peace. ipeace othandaza phezu kwayo Peace that you're praying umcelela upon. kuba nkosi ndicela Asking him that, Lord, uzundisebenzise la may mazwi you la mazwi use me ngawakho in this way. awasebenzise These are your ways. Can you use them? but xa ufika ecaweni But when you come to awuthi church, you don't bendilungisele say, ikhona into I've ofuna ithethe prepared this. Is there something you want khona to into speak? khona Is there something? into ofuna ithethe Something you want to speak? otherwise uyawuthetha into efuna uviwa Otherwise, you will nguwe speak of something that you want to hear. ma sithetha When we speak sikumoya ingcwele in the Holy Spirit, sithetha into we speak of something edinga ukuviwa ngulowa that needs to be nangulowa heard by that nangulowa one, and that nangulowa one, and that nangulowa one, and that one. umntu kamoya ingcwele A person of the Holy Spirit. uyeka ukuthetha Stop xa speaking. umoya ingcwele ethethe nawo wonke umntu When the Holy osecaweni Spirit has spoken to and umntu everyone. kamoya ingcwele ugqibile A uthetha person of the Holy Spirit has done speaking. umfundisi wenyama The pastor of the flesh ushumayela preaches ejonga ixesha looking at the time. shumayela ejonga They ixesha preach while looking at the time. yena bona ixesha liphelile Moment okay they see ugqibile time is ushumayela up, they are umfundisi done wenyama preaching. That's the pastor of the flesh. nebandla nalo lijonga ixesha Also, the church also looks at the time. The time is gone. umntu kamoya Person of the Spirit ugqiba uthetha xa umonga is sithi done speaking when the Holy amdala Spirit says, "No, Nkqibile." ngobani ongandivanga Is that one who Akafuna cannot hear me? undiva. They don't want to hear me. ba sikho njalo If we are not like that, sawuzonwabisa thina ngoshumayela we'll make haleluya ourselves to be happy by sonwabisa preaching. thina zive Make kamnandi ourselves thina to feel good. kanti uthixo nedinga As God has an appointment nentliziyo zethu with our hearts. awumbalethi ndiyakuva Oh, who says I can hear you? moyingcwele Oh, Holy Spirit. banovuma oyingcwele ebandleni Who hears the Holy Spirit inside the church? banothi ndamvuma oyingcwele Who says I can hear the Holy Spirit? akho mntana ovumelekileyo uba No child is makaphakame allowed to stand up aphakame and just stand up ayochama and go pee utata wakho akamoya ethetha while their spiritual Uzayenza father is kokwabo speaking. ethunywa. They will do that even when they are sent at home. uzayenza kokwabo They will do that even at home.
maybe uyenza kokwabo. Maybe they do it at home. So when uncedisana namo So asharisha, when you are also assisting me, ushering, uncedisana nam ukubuyisa imbeko ebantwini. you are also assisting Unless me awunambeko in asharishayo. bringing respect inside the church, unless you don't have respect. Laa mntana laa nto uzayenza kwabo. That child will do that even at home. Kanti nango ngayenza kwabo. Xa When she's fika doing it at home, ecaweni, when she icawe comes imtshintshe.